sedang berada di hutan kaki Gunung Sinabung Sibayak, guys. Gunung Sinabung Sibayak, guys. Sini kami memburu hama-hama burungnya, guys. Oke, guys. Pamal. Pahala. Kayak angkot dia cepat kali. Ini baru target. Oke. Mantap. Melenceng, mas bro. Ini namanya Tino. Dia jarang dapat burung. Makannya wah banyak kali. Terus ya ini. Sini. Ini parah, ini dari tadi nggak nampak-nampak ini kayaknya. Kayaknya masih hidup ini. Masuk, guys. Baru siap makan, berlari-lari. Gagal. Kerja nak tak ni. Cuca ya. Kerja nak tak ni. Kontak yang green. Kena green lah. Aduh. Terlalu kali gue nih. Lu.
kenal lah ada. Ih. Datang siapa anda tuh? Sudah nih. Sudah nih. Wah, terus nih. Gue. Berhasil guys. Aduh. Baru berhasil. Betul berapa? Betul. 4 nih. 4. Pagi-pagi ini gila lah biji pomol. Jangan. Melenceng guys. Tahu? Tepur lo poin dah. Rumah mengkelat ya. Kebal. Oke. Oke. Iya guys. Arena. Tidak. Ada bagian mati lah. Bagian udah bisa mati lah. Ini dia untuk namanya. Jangan dia untuk namanya. Dulu kadang dulu. Ai guys. Oh ini guys. Aduh. Tambah ya. Pamal. Udah dapat satu, udah dapat cong ini cong. Lagi ini. Banyak guys. Oke, keren. Oh lah bumbu timis nih. Ini pamal ya guys ya ini. Oke. Bumbu ti. Saya gede dan kunci tak. Mana hasil? Ini guys. Sun. Geledah. Geledah. Oh, geledah. Wah, lihat ada dupal. Lihat do.
Ay na plastik ay na. Ay luwi na na. Belum kerja ya. Oh ini, guys. Ada guys. Ini. Belum lekam kok itu aja. Ada sekilo. Mantap. Hah? Nah. Is. What best? Hey. Ini putih cok. Lala selama. Keren kau. Hey no, Hah? Jong. Ay. Jong, geledek suara. Sada. Hei gue jago ya. Cantik geledek. Gak tembak udah jago geledek. Gua tengok keliling kat sini. Oke guys, inilah hasil kami dari pagi guys ya untuk makan siang kita guys. Oke guys, lanjuti video kita guys. Mantap. Udah sekali terberanan itu. Mantap berikutnya. Belum Pak, betul. Ini guys, tanggapanku. Burung, tiwi-tiwi. Oke guys, kita lagi masak siang guys. Oh ya mah. Api. Oke guys, mantap nih hari guys ya. Untuk makan siang kita guys. Iya cok, ngumle he cok. Ih. Korek lu ya bunuh sekali. Itu tahu jangan ada. Oh, tahu. Rame guys. Dora, ini ke jabut kan dua. Melumat panui. Mantap sitik Cina tenda. Dia dah direduk kena dekaro guys. Maka empau kan. Suruh kita minum guys. Tak muai. Suasana saat ini hujan ya guys. Agak sedikit terganggu. Kita di sini berteduh dulu sementara guys. Guys. Masak kita guys ya. Wih, mantapnya guys. Ngapain tak sedot nih? Ito na biyang ulay tama. Mulai na nina, mulai na. Ayan, sakit.
Memang labau kan, karena kan dia lagi ya. Labau sering marah. Kami seri-seri kamu. Ih. Ces. Kuliah. Bagaimana baik? Ulang-ulang penting sebenarnya. Perawat. Sama prenya. Kamu sekali, Rena supina dua. Enak pre, bang enak loh. Dalam sini kerja di pagi tuh guys. Wah dikali lewat jalan. Jam itu kami dah tunggu di dalam. Mereka di bawah di dalam sering. Woi, kilim selatan ini mungkin lah. Waduh, kestrung minum kok beres ya, nanggung Sama Kayak. terus kayak ngomongnya. mantap lo ni nom. Tambah sekali lagi. Lebih nunggu mantap ah. Lang, bisa aja kak. Bisa aja. Lupa. Kamu jadi begini ya. Gila kaya. Mantap guys. Sedapnya. Oke, sebentar lagi udah masak. Kita makan dulu. Dua kamera ini. Guys. Ini Kang Za. Mantap ya. Yang ketanda ini kencing. Betul ya. Kalau dia rekaman kita. Kabut koyo belum. Kan mau digoreng begitu takalan doknya. Ini nak pantangannya. Udah Kang, ini dia. Hari ini rasanya mantap guys. Oke guys, ikuti terus video kami guys. Selanjutnya bikin menu lagi kita guys. Nih, lang besar saja. Ya. Ah, lo nggak kuaci gitu dong. Kayak bawa ada. Oke guys, terima kasih guys. Sampai jumpa kembali guys di video-video berikutnya guys. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe guys. Semangat. Oke. Saya juga,
Tak.